iṣẹ́ ńlá ni gíláàsì ṣe ká mọ̀ sí àwòjíjì òun ní ṣe àfihàn àwòrán ohunkóhun ọ̀nìkọ́ni kó bá dó síwájú gíláàsì ni lùgbàmúrìn gíláàsì ni á ṣe àfihàn lọ́pọ̀ gbà á ṣàfihàn kó ti rí látòkè dé ìsàlẹ̀ inú gíláàsì náà lọ tí a rí àrídá pàápàá nípa tẹ̀mí ṣé orí gíláàsì tẹ̀mí ni á kó kété àwòrán kẹ̀ nínú kété kẹ̀ lọ́pọ̀lọ́ nìyàn á ṣe àfihàn rẹ̀ irú rẹ̀ nìyàn ní mẹ́wàá kan lẹ́jọ́ kan ajá kún kóra ran síwájú gíláàsì tẹ̀mí ẹ̀rìn á fọhùn jáde ọmọ òun ṣọ̀kan lùgbà kan ó raran nínú gíláàsì ní lónìí o mo yí ọnú ìwé númérì orí 13 ẹsẹ̀ 33 lébẹ̀ ó ní ọ̀nì mẹ́wàá o ọ̀sùn síwájú ọ̀gáran síwájú adarí síwájú ọ̀nìkọ̀ọ̀ràn ló ṣẹ́ wí amọ̀rẹ̀ lọ o a lọ sí alẹ̀ ibi kọ̀ọ̀ràn á sí káyọ̀ aṣàyẹ̀wò káyọ̀ aṣàmí ká mú ìròyìn á lépa ké alẹ̀ ẹbẹ̀ ni ké tì rí ìgbà ká débẹ̀ ṣe la rí àwọn ènìyàn ká ti rúrú bá rí kẹ́ ń rí fìrìgbọ̀n kò jẹ́ pé òmìrán ayé òun ọ̀run nàìyà àríyáwó wọn títí lùgbà ká tẹjúmọ́ jù àríyá rí rárá nínú gíláàsì èyà fúnra rárá àríyá dàbí alágègà wà á mọ nǹkan ìpèlè alágègà wọlé mọ́ sẹ́lẹ̀ ìgà wọlé mọ́ sẹ́lẹ̀ tẹ̀ ṣùgbọ́n níbẹ̀ o níbi kan lọ́rùn igbe níbẹ̀ lùlù tí a níbẹ̀ o alágègà lẹ orúkọ ìkòkòrò àríyá dàbí kòkòrò àríyá dàbí ọ̀nìkè tó nǹkan àríyá dàbí alápẹ̀yẹjẹ alágègà lówájú ìrìnrìn kàn rí bí òmìrán orí kan rí ara lè yí ni o nínú gíláàsì tẹ̀mí tiẹ̀ wí tiẹ̀ ti tín wí èsùn kòkù wí hàn ti kú kàn dé ti kú lùgbàmúrè kọ́ nìyẹn bá o gíláàsì á rí nǹkan o yálà kẹ́rẹ́ ọ̀nì kan ṣe lógo àbí ọ̀nì kan ti rẹ̀ sílẹ̀ nínú númérì orí 13 ẹsẹ̀ 3 ìrànì ọ̀rọ̀ ran pé ìgbàgbọ́ ó kò nínú ọkàn ran kéhùn kẹ́ lówájú rẹ̀ kéhùn kò rí kẹ́ bá ọ lérú kéhùn kọ́ gbọ́ kéhùn kọ́ ṣàwárí kan tìrú rẹ̀ nínú ayé líbe nǹkan lè dájú nǹkan ṣẹlẹ̀ nínú ayé hàn ní mẹ́wàá ni torí pé méjìlá náà ṣe ràn ẹ̀kan ìyàwó alẹ̀ ọlọ́run ti jogún kò hàn ọmọ Ísírẹ́lì ọlọ́run ti ṣèlérí wí tí hàn lè yà jẹ́ títí láéláé wí òun ọlọ́run o kò ń ṣẹ̀dá ayé àtọ̀run lè má lẹ́ẹ̀nì àti kété òkè nínú rẹ̀ àti wàrà tó yìn ní kò mú kó Ísírẹ́lì ọkàn mú ta án lọ́rẹ gẹ́gẹ́ bí àyànfẹ́ rẹ̀ ìránṣẹ́ ọlọ́run ìwí kan ti débẹ̀ wí kíkírà kan kéèyàn méjìlá kan ọ̀nìkan kan láti ẹ̀yà méjèèjìlá kẹ̀lé Ísírẹ́lì kan ìyá ọbẹ̀ kan yọ ìyá mú ìròyìn yá kó a káyọ̀ gbáradì kéyọ̀ ru ọ̀nìyàn sókè láti tẹ̀síwájú wí ìmọ̀jẹ̀ rẹ̀ á o títí kàá mú dé ibi kàá mú òun náà ṣe rán o ìhàn ní mẹ́wàá ni nínú gíláàsì tí hàn ríra ran bíi alágẹ̀gà bíi alápẹ̀yẹjẹ ṣùgbọ́n ìhàn méjì yòókù nínú gíláàsì tẹ̀mí tí hàn tí orí gbàmúrè kó o bá mọ̀ nu gíláàsì rẹ dáadáa ó yóò gbé àwòrán kìí ṣe dáadáa kámẹ́rà rẹ gan kó o bá mọ̀ ṣe dáadáa kó o bá mọ̀ gbé síbi àyè kó o bá mọ̀ tanná kó yóò ràn án lọ wà á rí i pé gbàmúrè á ṣe dídú gbàmúrè á ṣe fífún ìhàn ní méjì péré ní onú gíláàsì tiẹ̀ hàn rí i pé ẹ̀ sọ níbà
kan yóò di alọ́ wí agbára ọlọ́run kẹ̀núra tó wí ayọ̀ lọ wí àgbà ilẹ̀ náà. Kí mo rí nínú ẹsẹ̀ 23 nínú ayé ìhàn mímẹ́wàá ni kàn sọ̀rọ̀ òdì kàn jẹ́rìí wí iṣẹ́ náà rí bí ẹlẹ́tẹ̀ bí alágẹ̀gà níwájú ìhàn òmíràn. Ohun àkọ́kọ́ lè wí pé àsọjù àti kàn fẹ̀hún lójú ẹ̀ṣẹ̀ ni olóyìnbó pè ní exaggeration ẹ̀ṣẹ̀ ni. Kíyèsí nínú ayé rẹ o ṣòro kú ṣòro kọ bá là kọjá lọ́lọ́ba kíyèsí kó bá ti fẹ́ òṣòro nì kó fẹ́ jù ó ti gbéga ju Ọlọ́run lè yí ẹ̀ṣẹ̀ lídè yìí ni. Yàtọ̀ sí yìí ni ṣé orí nǹkan ìpele rù a kó ìròyìn burúkú a kó jọ a kó lé ọlọ́ èrù a kó ìròyìn burúkú a kó lé ọlọ́. Ohun ẹ̀kọ́ kẹta mọ́dẹ̀ kọ́ níbẹ̀ ni wípé ohunkóhun kan bá ti tẹjú rẹ mọ́ jù kó ṣọlọ́run ni kó ṣòmíràn ni kó ṣùṣòro ni kó ṣòkùnkùn pa ni kó ṣàjẹ́ ni kó ṣoṣó ni kó ṣìyàn alágbára òkùnkùn ayé lọ tẹjúmọ́ jù nkún kó bá ti tẹjúmọ́ jù òun gan ni á gba ìṣàkóso ọkàn rẹ àti nǹkan bá gbàgbọ́. Ẹ̀kẹ́ kẹrin mo rí níbẹ̀ ni pé nǹkan bá ti rí á ní í ṣe pẹ̀lú kọ̀ẹ́yàrò. Nǹkan bá ti rí òun náà nu kọ̀ẹ́yàrò kémi dẹ̀ sọ́lọ̀nà múrìn. Nǹkan bá ti rò kò èrò nú ọkàn rẹ bóyá wo yóò ṣàṣeyọrí bóyá wo yóò kú sí bóyá wo yóò rúlà òun náà lọ́dẹ apádà rí. Ṣùgbọ́n Kálẹ́bù àti Joshua òun ni màá fẹ́ kù wọ gẹ́gẹ́ bí ọ̀nìkan kó gbà lọ́ kó di ọ̀ràn mú kí n jọ rí ohun àyìyẹ nínú dígí tí kí n dẹ̀ talà ní ikú òjijì kó pa ìhàn ní mẹ́wẹ̀ẹ̀wá ni ìhàn mi mẹ́wẹ̀ẹ̀wá ni kàn ṣòfò dànù wájà kó bọ́ lọ́rùú kúkọ pa án wọ Kálẹ́bù àti Joshua ìhàn ajá kó yóò dé ulẹ̀ òlérírin ìhàn rí sèyìn yayọ̀ ayọ̀ ṣẹ́gun ìhàn rí ṣàjọyọ̀ wí ìmórìtì wí ibi kì gbàgbọ́ ọ̀rọ̀ yìí lọ́ọ́ dé lè yí o látòní lọ mọ̀dẹ̀ jẹ́ ń bà jáde lẹ́rùn rẹ̀ wí ìwọ gẹ́gẹ́ bí ọ̀nìkan wọ́n dàbí alágẹ̀gà kọ́ bá tsọ́ lè gbàgbọ́ lọ ẹ̀ ọ̀rọ̀ Ọlọ́run wí títóbi lọ ni kì í gbénu rẹ ju ọ̀nì kì í gbénu ayé yé mẹ́rùn lébè yìí nìgẹ́lẹ́ òjò lórúkọ mi ọmọ àbálá bíi tán ọ̀nìkan gbàlà káríbi dé ní ìjọba Ọlọ́run sọ ní bá sọ bàbá èsù jòyè bá sálágbára bá kò yóò dojú kọ Jésù mi olùgbàlà mi kì í gbénu mi kọ́ni kọ́ fẹ́ mi kò kú kò mí ẹja kò mọ́ra rẹ̀ kò mí ire o.